Rhan dwi wedi dewis yn dod o lyfr Exodus. Mae'n dweud fod Duw yn dangos cariad di droi nôl am fil y genedlaethau ac yn maddau beiau gwrthryfel a phechod. Ond dydy e ddim yn gadael yr eog fynd heb ei gosbi. Bydd yn ymateb i bechod a'r tadau sy'n ei gadael ei hôl ar ei plant hwythau, am 2 neu 4 cenedlaeth. Y reswm o'n i eisiau dewis hynna ydy o bod e'n helpu ni ddeall sefyllfa pob un ohono ni mewn gwirionedd, mewn cymdeithas. Mae pobl yn gallu cael problemau personol a teuluol difrifol sy'n mewn gwirionedd wedi cael ei etifeddu o'i rhieni o'i teuluoedd a wedi cael ei pasio lawr y cenedlaethau. Mae'n gallu bod yn anodd ffeindio datrysiad i'r problemau yna. Mae'n atal nhw rhwystro nhw rhag byw bywyd llawn. Be mae'r adnod yma'n dangos a beth mae lot o gweddill y Beibl yn dangos ydy pan mae pobl yn profi cariad Duw drwy gwaith yr eglwys a gwaith pobl sy'n wir yn rhoi hunain i wasanaeth yn enw cariad Duw. Maen nhw'n gallu troi pethau rownd a rhoi diwedd ar y broses yma a byw yng ngoleuni sut mae Duw wedi bwriadu i ni fyw yn ein teuluoedd fel unigolion ac yn ein cymunedau.